Uzakulenceba nalithuba sisondela phambi kwethroni kwabalo lwakho. Sibulele impatho yakho enhle ebheki. Sithe ngosisazofika kule imini usathemba ngeke ebomini bethu. Nkosi ethandekayo, ngeli xesha sizawuthetha ngelizwi lakho. Abantwana bakho bakhuthaze ngelizwi lakho Thixo ethandekayo. Bangakunye ngaphambili. Zonke izinto sizicela ngoYesu kuyayo. Amen. Amen. All right. Ndithandaza kwenzeke imimangaliso. Amen. Amen. Ukucimela kwethu besibabili. Xa sivula amehlo sibathathu. Amen. Sithetha phantsi kwesihloko ke esithi equipped for self. Equipped for godly living. Ukuxhotyiswa for ukuba siphile ubomi obungqamene kunye nendlela uThixo afuna siphile ngayo. Andizuthatha ixesha ke ngoba ixesha sinalo. Siza kunika ke izipika zabo. Uyasifundela ke indima yenkumbulo. Brother Faltini, then uluba yena abesisithethi enkosi. Cela iculo lokuphakamisa uBrother Faltini xa ufunda indima yenkumbulo. Amen. Ibeke lokuqala iveki zobangela. Enesihloko isithi equipped God for God living. Ngethuba ke asinaxesha lininzi ngoba sisilate. Sizawufuna nje sinaso isipika sethu siyanongena naso apha esawunamba sithethe ukuthi egamalala kule vesi sibe isihlokwanaba sanamhlanje. First Corinthians chapter 11, chapter 10, verse 31. So, whether you eat or you drink or whatever you do it all for God, godly or God. Do it for the glory of God. Verse 32. Okay. So, whether you eat or you drink or whatever you do it all for glory of God. Amen. Amen. Le sifumene sikhona ispeaker esizawuthetha gama lakho. Kodwa ithi nga ithetha apha. Noma wenza ntoni? Usidla. Usela. Nditsho bana basowuhamba endawo esihamba kuzo. Ungawenze uzuko kaThixo. Ngoba ngaba sidekwe lizwe. Ngoba ngaba sivezise ubukhulu kaThixo. Sidekwe lizwe ukuba ngaba sikhwebe abantu bakaThixo. Sibakhwebela umgangatho ngenhle. Ithi noba
siyadla noba siyasela sizenze izinto sisenzela kuzuku ngathixo. Ngenxa yexesha sizamhlale phansi sinaso ispeaker sathi sinabe ukupheka bala because because of time, I'll just summarize what I have prepared. Okay. Sorry, next slide. Is City equipped for godly living? What I had prepared, or my subtopic was, I can't afford to not be focused. And then I had another subtopic that says planting season. For I believe this year is based on planting. The Lord wants to plant in us so that fruits may come about us. The question I had today is Christ your ornament or your orbit? Now, the ornament, yes. So now, is that God to you? Is God your ornament? Where you are saying, I'm a Christian, I'm able to take God as the ornament so that I'm doing Christ. Or is he your orbit? An orbit means says a planet, yes. So that means God is our center, God is our center, and we orbit around God. Yes. So that was my question for you. That is up to you to decide if God is your orbit or your ornament. In this planting season, the Lord wants us to keep faith, to have faith in Him. Oh, okay. Okay, yeah. Let me just stick to the planting season. Yes. So, planting season, we are seeds of the Lord, and He's planted us in the church, right? So now, a fruit, any fruit has seeds. A seedless fruit is manipulated by man. So, are we manipulated by man, or do we have seeds in us? Now, any fruit grows inside out, not outside in. So now, we can't expect to go outside if the inside is wrong. And so the Lord wants us to focus on the inside. See hilishe or see kade is which is abantu. So we have to grow, groom, and all of that within the church, so that when it's time to go outside, we know what we are bringing the people into. Instead of even more than maybe outside. So yeah, thank you. Amen. Sivile ke bandla okokuba sityalelwe okokuba sibe yimbewu abantu kuthiwa abakuthiwa siyahlwayela iculo belecula apha bandla kuhlwayelwe ke sihlwayelwe okokuba siname sikwazi okokuba apho sivela khona sintshule sibe ziziqhamo ezihle ezizawuveza inguquko. Ibitshile ke indima le yenkumbulo nokokuba wenza ntoni. Loo nto uyenzayo yenzele uzuko lukaThixo. Yangokusingasikeleka ke onke lamazwi bethetha apha aduyiswa kuye. Amen. Sawubona ke ngomthandazo ngizawucela nje ukuba sithobele intloko. Enkosi Thixo othandekayo, ngelizwi lakho sesafumana ngeli xesha. Siyacela ke Nkosi iba neenkqubo ezizakulandela ulawule njengoba siwulala umoya wakho oyingcwele. Zonke izinto sicela sikhona uyasenzela uYesu obuyayo. Amen. Amen. Yesu uyasibiza singama
nathi khona dishayela kaMthemba dishayela ubaptism kaMthemba yeah. Eba Amen. Siqala ke isifundo sethu sekota yesibili. Lesson 1 lo kwikota yesibili. Sithi ngaleli isifundo sekota yesibili ufuna ukubona uba abantu banaso isifundo. Ingahlali nje. Not only you need to check the quarterliness. The relationship. Growing in a relationship with God. Ukukhula, ubudlelwano kunye noThixo. Yilonto ke esifundayo kule kota. Yonke into esizawuthetha ngayo lesson 1 nabo reality check ukuzibhenca zikhaluletha kule lesson okanye kule into yokuba kufuneka sikhule kulalwamano lwethu kunye noYesu okanye noThixo. I-relationship yethu kufuneka sithi xa siyigqiba le ikota, our relationship is intact kunye nobani noThixo. It is in line, right. Eyona nto sikhuthazwa kuyo. Kuthiwa ke into yokuqala eza kusenza sikwazi ukukhula kwi-relationship yethu kunye noThixo yile namhlanje sifunda ngayo. Asinalo ixesha elininzi because ixesha selityekile.
kodwa ke sizawuzama usummarize kangangoko sinako. Yile enye into ezakusinceda ekukhuleni kwe-relationship yethu kunye noThixo, yile ye-reality check. Le yokuba thina kufuneka sizithini? Sizibheke. Yabona ke ukuzibhenca, in fact ke esi sifundo sibhalwa in the context of ibandla le. Sethwa ngebandla. But kodwa ke siza kuyizuma sisuke from general conference division kwakunye ne union ne conference sisuke nakuyo size ebandleni local church, Fear Plus Church, naphasi ihle size kwi-individuals ezikhoyo ebandleni. In fact, masingaqali nge-individuals, siqale kwi-families ezikhoyo within the church, and then siye ke ngoku kwi-individuals ezenza ii-families. Now, i-reality check kufuneka ihambe apha, iqale kum, iye kwifamily yam, isuke kwifamily yam, ize ebandleni, isuke apha kwi-local church, iye kubandla uzwelonke. Sizokwazi uba ngaba bantu uThixo sibekele okokuba sibe ngabo kweli lizwe, ngoba eyona nto siyibekelweyo ipha kuThixo. Mandikhawuleze ke ndenze i-introduction. I-introduction ifundeka ke olu hlobo. Are you in good terms with God? Now, this question is personal. Ayibuzi bandleni, ayibuzi family, iqale kum nawe. Are you in good terms with God? How would you describe your relationship with God today? The proper condition for a child of God is to walk in the light of Christ. So, are you walking in the light of Christ? Proper. I-condition eproper yomntwana kaThixo yokuba ahambe kukhanyeni kukaKristu. But sometimes we lax in our prayer life. We spend less time studying His Word. How willfully do you feel you should share with others about your walk with God? Or perhaps you can be labeled as lukewarm. Revelation chapter 3 verse 16. Angels ponder why we spend less time with God. Let's first have a reality check of ourselves and listen to Jesus' solution. Now, siselapha kwi-introduction. Ndiyayithandile le ndawo kuthiwa izithunywa zezulu ziyamangaliswa yinto yokuba thina sispende okanye siniglethe into yokuba nobudlelwane kunye noThixo. Kuyacaca ukuba ke zona yinto eziyi-enjoyayo. Xa ufunda iBhayibhile uza kuva okokuba zimi phambi kwakhe imihla ngemihla, zinika uzuko. Mhlawumbi saba nepicture ubana ngaba ezulwini into eyenzekayo kuba kwiindumiso zodwa. I think there are other activities esingatyhilelwa zona ezikhoyo, but ngalo lonke ixesha akukho xesha apho iingelosi zike zingabi okanye kuqhawuke i-relationship
kuzo kunye noThixo. Nokuba zenza ntoni, i-relationship yazo kunye noThixo isoloko ilive. Now, kuthiwa ke ziyamangaliswa, uThixo wathi ziyamangaliswa yintoba utheni sineglekta ngoba laa nto yokuneglekta i-relationship kunye noThixo sivimba thina iintsikelelo, sivimba thina izinto ezilungileyo. Yile nto uzawubona ezifemelini kubakho ukruthwakruthwano ebandleni likaThixo njalo njalo. It is because of thina we do not spend time okanye we spend less time. Yile nto ke lokubhala esithi masizibuze le mibuzo leyibuzo. Now, izinto ke ezijongiweyo apha nezingazongena kuzo ngokweentsuku ngenxa yexesha, but ndizawufunda nje izihloko so that xa ndisenza isamari ubone ukuba ndenza kwilesson yonke. Isihloko sikaSunday sithi our condition, imo yethu. Imeko esikuyo. Okay, imeko esikuyo okanye imo esikuyo okanye esiyiyo. Igqithi ke ngoku ethi rebuke, repent and reward kumandeni. Igqithi ithi everlasting love and then abide, linked to the vine. Now, ndizawucela ke abantu bebeyifundile ilesson, ngoba xa ndizama ukukhawulelana nexesha andizokwazi uzenza zonke ezi ntsuku. So umntu ebeyifundile ilesson, le ndawo wena ethe yakutsala noba kolo suku ubufundile wabona uba nantsi indawo umntu entsalileyo uThursday okanye uWednesday, xa ndimnika ithuba lokubathetha uthethe njengaloo phathi. Siyavana masiphakathi ukwenzela uba ilesson le yonke siyikhavarishe. Otherwise ukuba sizawujonga kum ndedwa we will cover into ezimbalwa. Now, omnye uyabhala ke reality check when it comes to the spiritual realm. Mose xa sisenza i-reality check uyenza wena, nguwe ojonga wena, ubhenca wena, ubone indlela owenza ngayo izinto, ubone relationship yakho kunye noThixo ingabe right. Zonke izinto uzabe uzikhangela, i-condition yakho, ukuba kufuneka uguqukile okanye wenze into ethile, yonke le nto yenziwa ngubani? Yenziwa nguwe. But xa siza kuthetha nge-spiritual condition, ungayenza kubalulekile okanye kuvumelekile ukuba uyenze i-reality check xa ujonga wena izinto zakho zobuntu. Masithi mhlawumbi une-plans zalo nyaka. Na unyaka ngoku ikota yokuqala igqithile, singena ngoku kwikota yesibini. Na xa uza kwenza ke kwi-reality check uzabona okokuba i-performance yakho kule kota igqithileyo uyijonge kunye neekota ezilandelayo, ubone okokuba ingaba laa nto uyi-aimeleyo ekupheleni konyaka okokuba uyi-achieve, is it still real? Now wenza laa nto kuthiwa yi-reality check. But when it comes to spirituality okanye the spiritual condition, asikwazi usebenzisa the tools esizisebenzisayo for obethu bomi nje. Ngoba ngoku we are talking about the spiritual realm. Sithetha ngomnye umgangatho apho ku-operate khona uThixo. Now ithi loo nto leyo ke ngoku, for you to know your spiritual condition, the only person who can do this for wena nguYesu ubuqu, esebenzisa uThixo umoya oyingcwele okanye uThixo umoya oyingcwele esebenza kuwe
uYesu ekubhenca okanye uThixo ekubhenca ekhangela your spiritual condition. That is the only way esiza kukwazi uku-evaluate appropriately okokuba i-spiritual condition sethu sikweyiphi na into. Isizathu saloo nto sesokubana ngaba nguye uThixo osaziyo. And uYesu xa ezawutsheka your spiritual condition, uyazi uba uzawuxelela inyaniso. Uzawuxelela le nto ufuneka uyazile ngawe okokuba my spiritual condition izabalawe. But xa ndiza ku-evaluate mna ndisebenzise zam ii-resources okanye mandithethe le nto siyenzayo, i-evaluation esiyenzayo for our spiritual condition apha enkonzweni yenziwa ngubani eyenza kubani, akhangele okokuba okanye ngenxa yendlela abona ngayo eyithelekisa ke nezinto azisebenzisayo, iitools azisebenzisayo to evaluate i-spiritual condition somnye umntu. Athi xa emweya athi ubani u-spiritually immature okanye ubani u-spiritually matured. Usebenzisa iitools zaloni zobuntu. Sithi asibe siyenze thina lento yokuba lento siyifundiswayo namhlanje yokuba ndike ndihlale ndizijonge okokuba ubomi bam kunye noYesu undawoni. Laa nto iBhayibhile ikhuthazayo ethi kufuneka sime phambi kwesipili every day sibone okokuba mosisipili sikubonisa yonke into sibonisa wena. So ukuba kukho iziphene ezikhoyo apha kuwe, isipili siyabonisa okokuba kukho into kufuneka uyisusile ukuze uyoma phambi kwabantu. Isipili siyabonisa okokuba kuzawufuneka noko ulungise ibhatya ehlelanga kakuhle itayi ulungise so that xa uma phambi kwabantu ube ngumntu opresentable. Sisipili esenza loo. Na umthetho kaThixo ke ngoku ufika njengesipili, ufike usi-evaluate. Now asiyenzi ke lento yokokuba ngalo lonke ixesha simane ngoyoziweya emthethweni kaThixo, but into esiyenzayo sijonga okokuba obani aba sibabona ingathi ba kwi-level ethile ephezulu, siziweye thina against bona and sijonge okokuba izinto bazenza njani, and then emveni koko nam ndifuna ukwenza izinto ngolu hlobo uba nazenza ngayo. Lo uye ngomodeli yam ndinento ethi xa ndisenza olu hlobo spiritually ndizakhula. Apha ke ngoku sinikwa ezona tools zokwenza le nto kuthiwa yi-reality check spiritually. And uthi ke lo mbhali ayikho enye into eza kusinceda ngaphandle kokuba uYesu ibe nguye ozawuthini. Umhlawumbi masikhawuleze bandla sijonge uRevelation sifunde uchapter 3. Sifunde uverse 22. Lo unendlebe makayive into ayithethayo umoya kuwo amagama. Now this particular statement is repeated 7 times between chapter 2 and chapter 3 when you are in Revelation. And that is because God is asking every single church to self-evaluate. In a sense, because He has already evaluated them. Uthixo uthi mabazibeke phi esikolweni lo onke namabandla osixhenxe. Le nto ithi lowo unendlebe makayive into ayithethayo umoya kuwo
amabandla. Now ithi loo nto leyo uThixo has gone to each and every church wa-evaluate their spiritual condition, waze uThixo wabaxelela okokuba izolo ubulonhlobo but ngoku namhlanje unje. Isizathu sokokuba ubenje kungenxa yokokuba ushiye u1 no2 no3. Siyayiva le athi ke ngokulombhali lento uThixo ayithethayo kulamabandla yinto uThixo ayenzayo apha kobethu. He evaluates us and then athi nawe zi-evaluate and then emveni koko uThixo akuxelele your condition. Athi emveni kokuba ekuxelele your condition eze ne-spiritual remedy sokubana ngaba ukuze uncedakale kule i-condition ukuyo namhlanje yenza u1 no2 no3. Sisahamba kunye bandla. Now 7 times does he say, and 7 times and this means they need to pay attention to their spiritual condition, self-evaluation, but God's evaluation also. Now, masifunde ke ngoku verse 17 kwa kule chapter. Ngokuba uthi ndisisityeli ndizityebisile andiswelele ube ungazi ukuba uludwayile ulusiza ulihlwele uyimfama wabazi. Okay, umhlambi mama masiphinde sifunde uverse 14 kwalapha kule chapter uyophela ku verse 16. Umhlambi uphinde umfunde no verse 17. Verse 14 to verse 17. Verse 14. Isithunywa sebandla eliselawodike sibhalele uthi utsho u-Amen ingqina elithembekileyo eliyinyaniso ingalo yalo indalo kaThixo ukuthi yayazi imisebenzi yakho ukuba awubandi akushushu akwaba ububani akwaba ubushushu ngenxa yokuba ke uthikithiki ungabandi ungeshushu ndiza kuhlanza uphume emlonyeni wakho ngokuba uthi ndisityebisile andiswele nto ube ungazi ukuba uludwayi ulusizana ulihlwele uyimfama uhambazi. Usikakhuluma mose singamasabata andizofundisa nonke esiyazi. Xa sithetha ngelawo di-Shell Church sithetha ngebandla lokugqibela eleli bandla liyanyaniswa kunye naloni nathi. So siphila ke ngoku kwela xesha. Now ezi zinto zithethwayo apha zibhekiswa kubani? Uthi kangangokuba ukuba besinokuzijonga besinothi xa sijonga sibone okokuba azikho izinto thina when we compare ourselves kunye namanye amabandla. Thank you mama. Namanye amabandla sithi xa sizikhomerisha kunye nawo sithi thina sizityile ngoba sinezinto ezithile sizibale ezo zinto and then emveni koko sibe nento yokuzigwagwisa. Okay, mandingathi ukuzigwagwisa ngoba izaba ngathi yinto erongo leyo, bathi siqhayisa ngento enayo esinayo xa sithetha inyaniso ezinto sinazo. Spirit of prophecy amanye amabandla wanazo, health message azikho ezi zinto nezinye izinto. Now zizinto ke ngoku ezine kumele basithini siqhayisa ngazo ngoba zizinto esinazo zezinto. Ingxaki ke ngoku ayisezizinto sinazo kodwa yimo esikuyo ngoku sinazo ezi zinto. Na uthi uThixo ke ngoku uqhayisa ngazo, ewe unazo kodwa ezi zinto azikwenzelanga nto.
okwesibini azikwenzanga nto wena. Uthi ke ngoku ndiyakucebisa kuyo yonke loo nto leyo. Khawuthe ngapha kum intambiso so that ndibe nokubonisa le luyiyo and ube noncedakala. Ingxaki yokokuba ke ngoku yile bendiyithetha yokuba asike sizinike ixesha lokokuba senze le nto kuthiwa yi-self-evaluation. Yeyona ngxaki yethu, yeyona nto ezi sifundo zanamhlanje sijikeleza kuyo sithetha nge-reality check. Okay, ngenxa yexesha mandinike iklasi so that sibe nokhavarisha eza ndawo bendithe ke sizikhavarisha. And then emveni koko zakwenza isamari. Nkosi mkhathi ndiyabonisa ibandla ngegama likaYesu Nkosi, amen. Uyayazi ndithe xa bendisifunda esi sifundo ndiyafumanisa ukuba uThixo unenceba uthi ngenxa yendlela asibona thina siyiyo. Mna ndithandela ndawo ithetha ngecondition yethu. Le nto ithethwa kule ncwadi esithile lesifundo. Kodwa akasinamanga uThixo usakusilulele inceba, yile nto sithi uyasicebisa. Ekusicebiseni kwakhe uxhomekeke kuthi ukulivuma icebo lakhe silenze. Ndithe xa bendijonga ndifunde bikhona enye incwadi endiyifundayo phaa endlini yanendawo ethi ingozi yethu njengabantu besisalela. Kokubutyebi sithetha ngapha thina sithi xa sithi ndisalelwe kule nkonzo kodwa ungayaziyo yalapha yaye akunandixelela ngayo ngoba yinkonzo yam. Ndilibele into yokuba sendilapha enkonzweni uYesu uyamkelwa. Hayi umamkele umuntu useklasini yobhaptizesha, umamkela uYesu ukuze yena aphile empilweni yakho. Athi ndiyokunixelela umcebiso okanye umcebo, umoya oyingcwele ozawuthi ahlale phakathi kwenu anicebise. Yabona ke ngoku xa umamkela umoya oyingcwele, umamkela uYesu, umoya oyingcwele uyaphila ngaphakathi kwakho ukunika amandla okuba mawuhlale ukholose ngoThixo, ibe nguwo okubonisayo into yokubana heyi uyaphazama kule ndawo lungisa, uyaphazama kule ndawo lungisa. Uhlale wena usemthandazweni ngalo lonke ixesha usithi Nkosi ndincede ndizibone ukuba mna andiyiyo le nto ndicinga uba ndiyiyo, ngoba asizosindiswa abazalwane ngokuzalelwa enkonzweni, asizosindiswa ngokukhulela enkonzweni. Kodwa uthi uYohane bonke abamamkelayo wabanika igunya lokuba babizwe ngokuba bangabantwana bakhe. Le nto ithetha into yokubana kufuneka ndimamkele, ndiwuvume umoya oyingcwele uphile ngaphakathi kwam. Nguwo oza kungenza ndiyigcine imithetho kaThixo, ngoba ngokunokwam there is nothing I can do. Yazi ndike ndithi xa ndithetha ndithi bazalwane sinethamsanqa thina bantu sebefike naku-60, ngoba umoya oyingcwele uyakwazi ukuhlala nawe ukukhumbuza izono wawuzenze ngoba wawuna-15 na-18. Unika ithuba lokubathandaza uqobo. Nangoku ke sokule age wawuyibona into yokubana le into ndiyenzileyo impazana. Uxolo noba ukayi kumgabuzana omoshileyo, cela uxolo kuThixo akunika amandla okuba xa umbonile uye uthi ndicela uxolo, ngoba singenalo uxolo khonto sinoyenza. But umoya oyingcwele mawuphile ngaphakathi kwethu, simthembe uYesu uba unako ukusenzela ezi zinto ngegama leNkosi, amen. Amen. Ngokubawo wandithandayo nam ndanithanda, hlalani ke eluthandweni lwam. Masihlale eluthandweni lukaThixo.
Okwesibili phaa kucawa inendawo ethi sihloko sayo imeko esikuyo ibandla laseLaodika. Uba benibandla okanye benitshisi okanye uThixo ungasihlanza ukuze sikhuphe emlonyeni wakhe. Yawumbi utitshala ethetha into yoba masimane siyazitesta bazindaweni na kunye nezulu. Unendawo phaa ethi endibathandayo ndiyabohlwa ndibaqeqeshe for ekulungiseni bam. So ungabona ezinye izinto zakho zingahambi kakuhle kanti uThixo uyakohlwaya ukuhlwayela into yoba mawuzilungisa uzoba kule ndawo uThixo afuna into yoba mawube kuyo. Kwaye ekuqeqesheni kwakhe usiqeqeshela okokuba sifikelele kulungiselelwa thina kuyo yonke le kwizulu liyenzayo. uThixo ulungiselela thina into yoba maside sifikelele ekuyazini inkosi siphile ngokwemigangatho yakhe. Kuthiwa ke uthembekile uThixo. Singathembakali thina uThixo yena uthembekile. uThixo umthumile unyana wakhe kuphela kwakhe yedwa ozelweyo. Waliqongqotha izulu uThixo eqongqothela thina. Yiyo yonke lento ayenza uThixo esenzela thina ukulungelwa kwethu. Ukwazi iBhayibhile kuJohane 3:6 ithi uThixo ude wamncama unyana wakhe kuphela komzeleyo ukuze bonke abakholwayo kuye bangatshabalali. Abakholwayo kuye kodwa babe nobomi obungaphakathi. Uphinda athi phaa kuJohane 1:3:1 bonani uthando lungaka asenzela lona uyise lokuba sibizwe ngokuba singabantwana bakaThixo. Ngenxa yaloo nto ihlabathi alisazi thina ngoba thina singabantwana bakaThixo. Akubonakali ke into esihamba kuyo kodwa ke sihamba yiyo. Kodwa ke bonke abanalo elithemba kuye bazenza yini. So masiye simane sizifikisha ba umthetho kaThixo nje kuthi qathe masigcina imithetho yakhe ingaba sindawuni na umuntu ngamnye. Ngoko uThixo bethetha kumabandla bathi ngoku le nto isondeza wena uThixo wena wedwa uThixo. Enkosi tishana zininzi izinto ezithethiweyo apha uThixo azithethileyo yazinqamla ngenxa yexesha. Otherwise masisondelelane yokuqala sibe nobunye silibandla sibe nobudlelwane omnye komnye mdala. Nkosi mama. Ndifunde nje ezindawo. uTuesday unendawo ethi Jesus was tempted in every way just as humans are, but he did not sin. He overcame sin and its penalty. He knows our weaknesses and promises to help us. Ukotwa pa Revelation chapter 3:21 sesisifundile. Ukwenziwe pha imizekelo ngoAdam noEva ukuya koNoah Abraham noMoses. And then igqibelise ke ngoJeremiah chapter 31 ngoNtshinga. Jeremiah chapter 31 verse 3 and verse 4. Apha kuphethwe into yokuba uThixo usithanda ngothando lungunaphakade. Yiyo le nto kuthiwa nguye onelungelo lokuthini lokusi-evaluate. uYesu njengokuba he was tempted kulo onke amacala. Now nokuba wena esakwisono woyisakela kweyiphi into uYesu uyakwazi ukunceda apha. And kuthiwa usithanda ngothando lungunaphakade. Uyaxolela nokuxolela. Yona nto ivesi wayo kule ndawo. Cela mayifunde le nto. Jeremiah 31 verse 3.
verse 3 and 4, yes. uYehova ubonakale kum kwakude wathi ndikuthandile ngothando olungunaphakade ngenxa yoko ndikolulele inceba. Verse 4, ndiyakubuya ndikwakhe wakhe Ntombi inguSirayeli, uyakubuya uzihombise uphathe iindongo zakho uphume uye ekundungeni kwabangcwele. Nkosi kakhulu ma. uJohn chapter 15, verse 1 to verse 11. Pha kwenziwa umzekeliso womdiliya kunye nomlimi. Thethwe ngamasebe anika iziqhamo. Ininzi nje intetho epha kuJohn 15. But eyona nto ibalulekileyo okanye zininzi izinto ezibalulekileyo, eyona nto egxininiswayo apha yeyokokuba thina masihlale apha kuYesu. Now ukuba sifuna ukuveza iziqhamo ezifanele inguquko, ukuba sifuna uba nezimilo ezifana nezimilo zikaYesu, ukuba sifuna uba ngamasebe athwala iziqhamo, inye into ekufuneka siyenzile kukuthini? Ukuhlala apha kuYesu. Now, kunendawo ayibhalileyo umbhali apha mandiyifunde. Jesus gave these vital last words in his way to Gethsemane, where he'd begin his agony. The word abide repeats 10 times. Abide here means to live in close proximity with God. Jesus is the vine. We are the branches. We grow spiritual fruits when we abide in Him. Now, once ungabi nayo ezaziqhamo zenguquko, ithetha ukuba kukhona ukusuka okukhoyo apha kwivine. Yiyo le nto ungazoproducer ziqhamo. Sikhawulezile ke ngoku. Hayi sithe xa sifika apha yokugqibela indawo esifika kuyo apha. Now before ndivale ke ngoku ndifuna nje ufunda le ndawo. Generally speaking, in the medical kubantu abasebenza ogqirha nabanye abantu, ukuze umuntu ayazi okanye afumane a proper diagnosis kwisifo, kuthiwe unesifo esithile. Now kufuneka umuntu lo properly a-examine. Now ngamanye amaxesha kuye kuthiwe udinga i-second opinion just to prove ukuba le nto injalo. Sometimes abanye bafuna ugqitha baye nakwesithathu, nakomuntu wesithathu. Now in order for you to be sure this is really your condition, now udinga intoni? Into yobana ngaba properly u-examine, properly u-evaluate. Ude ba uyadinga uye nakwi-second opinion. Yile nto bendiyithetha ke ngoku apha okanye besiyithetha. Therefore ithi loo nto leyo, emveni kokuba ifunyenwa kwathiwa hayi unesi sifo, now uyakwazi ke ngoku uyokhangelwa i-remedy for isifo esaziwayo nekuqinisekiweyo ngaso okokuba unale condition. Now njengokuba unale condition, ukuze uncedakale udinga le nale ukuze uphile. So when it comes to the spiritual realm, for us to know our condition,
the only person, ndiyayiphinda ndiyindawo, the only person who can do this nguYesu buqu. Ngoba sifundile musapha ngaphambili okokuba nguye ophile apha kwizilwele zethu, wazana nazo, waphila phakathi kwesono, kodwa akathini akona. Naxa usiya kuye aze properly aku-examine, abagqiba kwakhe abone okokuba kukwisiphene. Xa esibona okokuba kukwesi siphene, uYesu ufana nogqirha, in fact sitsho mosithi ngogqirha omkhulu, uye akuxelele ukuze uncedakale kule condition ukuyo, kuza kufuneka uthathe 1 no 2 no 3, then your condition izawuthini, izawuphiliswa. Sidinga loo nto okokubana sisoloko siya kuThixo, masingoyiki okokuba uThixo asi-examine. Mama singoyiki and masivumeni sometimes naxa uxelelwa ngecondition yakho. Ndithe ke uye kuThixo. Abanye abantu bayakwazi uxelela ke abanye abantu ngecondition zabo. Nditshilo nathi ke andikho lapho ke mna ke. If ufuna unixelela ngecondition yam, it's okay. Tell me, and then emveni kokundinike nerelate ke ngoku. Ufane noThixo ngoba ukuba uThixo beza kundi-evaluate and examine, emveni koko beza kundinika nepilisi isigulo sakho. But you can't undi-examine emveni koko ungabi nayo ipilisi yesigulo endinaso. Ingxaki ke yokokuba thina sibekane ezikalini. Singogqirha, ogqirha sithi we examine each other. Hayi icondition yalo yile. Qha ke ngokungabi nalo noncedo. Ingxaki lapho andithi so examine xa unguye ugqirha. Examine, but please come up with a solution. Izale isisombululo. Now it is very crucial ukuba si-understand le into. Kwaye singaneli nje ukuyi-understanda, siyamkele. Yile nto kulithethwa namhlanje kwesi sifundo, i-reality check. I-reality check ke ayeyeyethu sonke. Yes, kuthethwa ngebandla, mhlawumbi sakhe siyafuna ke sike si-examine ibandla. Ukuba ke sinayo elulungelo. Sike sijonge sibone uba ibandla likwi-condition noko engekho right. Emveni koko size nesisombululo se-condition ibandla elikuyo. But eyona ezawunceda mna nezawunceda wena yile kuthethwa ngayo apha ye-self-evaluation. Ngoba yazi ivelelwe apha. In fact uTimothy, Paulos ubhalela uTimothy noTitus. Uchapter 2 kaTitus uyamchazela uchapter 1 uPaulos ukuba kuzawufuneka ke ezinkokheli yebandla, uzamshiya as a young leader. Njengoba uyava ba uzafa uPaulos, ufuna ubeka lo mfo kule ndawo, amshiye kule ndawo e-right. But uthi unezinto azithethayo, qala kuzawufuneka wena as inkokheli, as qualifications zenkokheli, uzawufuneka ube no 1 no 2 no 3. Emveni kokwamnika ilungelo lokuba kuzawufuneka ibandla ke ngoku ulinqande, ube nazo nendawo ezikhalimayo ngelinye ixesha. But ingxaki yile yokokuba xa uzawukhalima ngento onayo, okay, xa ndizawuthi i-condition yakho brother noko ayikho right, but yena umzalwane wam xa ejonga eyam i-condition as a leader le irephukayo, abone okokuba the very same condition endiyolatha kuye ikhona. Le nto ke uPaulos eqalethi esithi qala wena ube right so that ube nokwazi ke ngoku ukuvakala ilizwi ezinkokheli xa uthethayo. But ukuba kusekwezi ziphene, zezi ziphene zizawubangela ukuba abantu bakaThixo ngokusokuthetha into right bangakwazi ukuyiva, kungenxa yokokuba
akhange qala wenze lento kuthiwa yi-self examination, uke uzijonge and then ubone icondition yakho, ucele onamandla ukulungisa icondition yakho ayilungise ukuze xa ume phambi kwabantu ume ufanelekile. Ayingosi yoxolo, ingosi yozulu, ungasikelela ukufunda kwelizwi layo ade abuye uYesu. Amen. Uxolo makubentshinga sendithe amen. Xolo ndabona uba ikhona into okuyithetha. Cela sicimele. Ulwesine ufunda ulwesine ba. Ulwesine kaloku ndikufundi. Okay. Cela sicimele. Bawuthi uthandekayo osekhaya ezulwini. Siyakubulela Thixo wethu othandekayo ngelizwi lakho. Sincede Thixo wethu othandekayo ngokuba siliphile kwaye silenze. Lo mthandazo wami, mthandazo noYesu kuyayo. Amen.
Number 35. Number 35. Ayukuzlela nebuka Yesu. Osaya misezingaleni. Unitzikelelo zona zinkulu kangaya mekuye ngaleni. Wenachela Sorry? 185. Number 21. 185 number 21. Sitho uthingelo lizwe libengezela yonke silokumuzuko laloko ayukuba khona ngendlela zepolitiki dongaziwo uziwe
342. Number 37. 342 and number 37. Yeah.